Füsun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Yazın vazgeçilmez meyvelerindendir kavun ve karpuz. Sıcak havalarda şöyle buz gibi yenildiğinde lezzetlerine de diyecek yoktur. Yaz boyu afiyetle tükettiğimiz kavunun çekirdeklerini de kurutarak ya da kavurarak kış boyu tüketebileceğinizi biliyor muydunuz? Yüzyıllardır şifa kaynağı olarak tüketilen kavun çekirdeğinin mucizevi faydalarını ben de yeni öğrendim. Kavun çekirdeği yüksek oranda potasyum ve C vitamini içeriyor. Bu yüzden de bağışıklık güçlendiriyor ve hücre yenilemekte oldukça etkili. Kavun çekirdeklerini güneşte kurutarak kış boyu kavurup yiyebilir, kuruttuğunuz çekirdekleri öğüterek yiyeceklerinizin üzerine karıştırarak sağlık için kullanabilirsiniz. Kavun çekirdeği idrar söktürücü bir besindir. Düzenli kullanıldığında böbreklerinizin sağlıklı bir şekilde çalışmasını ve vücutta biriken zararlı maddelerin idrar yoluyla atılmasını sağlar. Böbreklerde taş ve kum oluşumunu önlemek için de tercih edilmektedir. Çay olarak içildiğinde mide yanmasına ve şişkinliğe iyi gelir. Kavun çekirdeklerinin bunun gibi birçok faydası bulunuyor olsa da en önemli faydası ise hani şu geçmeyen öksürük ve balgam için adeta doğal bir ilaç olduğunu söyleyebiliriz. Kavun çekirdeklerini bir suda kaynatıp bu suyu içtiğiniz takdirde solunum yollarını rahatlatmış olursunuz. Kavun çekirdeğinde bulunan yüksek antioksidan ve mineraller balgamın kolayca atılmasını ve ses kısıklığının giderilmesini sağlayacaktır. Kavunun içinden alınan çekirdekler iyice yıkanır ve güneşte kurutulur. İster bu şekilde, ister toz haline getirerek saklanır. Ya da kuruttuğunuz çekirdekler tavada üzerine biraz yağ ve tuz eklenerek pişirilip çekirdek gibi de tüketilebilir. Fazla tüketildiğinde sindirim yollarında iltihaplanmalara yol açacaktır. İyice çiğnenmeden tüketildiğinde de kabızlığa yol açabilir. Basuru olan kişilerin de tüketmemesi tavsiye edilir. Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir Ya Bunları Biliyor Musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.